Tē ʻere nei teie i tōna tiʻaraʻa, tē tāmau noa ra ïa vetahi i te rohi nō te nūnaʻa i Tuhaʻa Pae, i Rurutu, tē tāmau noa ra te rururaʻa rahi a te mau tāvana faʻatupuhia, e te ʻāmuitahiraʻa a te mau ʻoire tei ʻōmuahia inanahi ra, taime faufaʻa roa nō te hōroʻaraʻa i te mau manaʻo nō terā e terā ʻōpuaraʻa, ʻaore ia, haʻamaitaʻiraʻa i te parau o te oraraʻa o te nūnaʻa. Rau te mau tumu parau i tuatāpapahia e rātou, mai te parau ānei o te vai, te haʻapiʻiraʻa, ʻaore ia te haʻamaitaʻiraʻa i te ʻohipa i roto i te mau faʻatereraʻa ʻoire, taime tano atoʻa rā nō te mau tāvana i te hiʻo faʻahouraʻa i tō rātou mana i te pae ānei o te parau o te pārururaʻa i te huiraʻatira. Nō reira, faʻaroʻo mai tātou i teie taime i te mau manaʻo o Georges Hatitio, tāvana teie nō Rimatara, tē uiuirohia atu na e Temoariʻi Taputu. Teie te mau parau i hōroʻahia mai ia mātou, parau nō te pape, parau nō te tāmāʻaraʻa te mau tamariʻi, e parau nō te roro uira. E mea tātou nei parau nō te mea, nō te tāmāʻaraʻa te mau tamariʻi. E hoʻi ia, ʻia ʻite te mau feiā māʻitihia. E mea faʻatāmāʻahia tā tātou mau tamariʻi. Tō te mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia. E te hoʻi e haʻapaʻo te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa e haʻapiʻihia e rātou. Nō te mea, tē haere ra te taime, ʻo tā tātou mau tamariʻi e ʻamu rātou te mau māʻa maitaʻi. ʻEiaha te mau māʻa nā ʻō ra pae roa mai. Mea e haʻapiʻihia mai ia mātou i teie mahana. E te piti, e nehenehe hoʻi ia teie parau nō te pape. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.